An awit sa pagpuon. Baliman niya ito sa tuwing intensyon sa misang ini ang gabos na ina na uyadigdi sa misang ini sa pagselebrar niya ito kan Mother's Day. Urog na siringman kan mga ina na ito na sa ikaduwang buhay, luwaras lugod ning kagurangnan ang kapahingaluan sa saindang kalag.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako untan sa itong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virgen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahiyarak malugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Nawayan sa Diyos na kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahayan buo. Ginoo maumi ka, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakulang mo, kamurawayan. Kagurang na Diyos, Ate langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, akita naman. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, kahiraki kami. Ikaw na nagpapara kan mga kasalan kan ginapan, ako sa mo pakimahera. Ikaw na nagtutukaw sa tuo ka naman, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan puro kaalanghang. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayonan, kaining mga aldaw nin kaugmahan, na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay liwat, tanganing an samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson,
Huli ka, Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An mga apostoles nagrukyaw kan mga katukduan ni Kristo. An mga taga Samaria nag-ako kan tataramon kan kagurangnan. Hinanyugon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Si Felipe na naghilig pasiring sa syudad nin Samaria, nagiduman para harubay kan Mesiyas. Saroan buot, maigot na naghihinanyog ang mga katawohan sa mga sinasabi ni Felipe. Tanadadangog asin nahihiling ninda ang mga ginigibo niyang tanda. Tahale sa dakol na sinaniban, ang mga marumpot na espiritu nagluluwas na nagkukurahaw sa bakusog na tingog. Asin dakol na paralitiko saka pilay an nabulong. Nagkaigwa nin dakulang kaugmahan sa syudad na ito. Pagkadangog kan apostoles na yaon sa Jerusalem, na inako na kan Samaria ang tataramon kan Diyos. Sinugo sa inda si Pedro saka si Juan. Naghilig ang duwang ini, asin nagpamipi para sa inda, tanganing maako ang Espiritu Santo. Tadaipa ini, nagtugdon kiisayman sa inda. Bunyag sa nasinda sa ngaran kan kagurangnan na si Jesus. Dangan, ipinaratong sa inda ang mga kamot, asin inarako ninda ang Espiritu Santo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang bilog na kinaaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Magpataratara ka mo sa Diyos, bilog na daga. Magtugtog sa kamurawayan kan sa iyang ngaran. Magtao sa iya nin mamuraway na kaumawan. Magsabi sa Diyos, makatakot kan sa imong mga gibo. Sa atubang kan dakul among kusog, napapaniro sa imo an sa imong mga kaiwan. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang bilog na daga, magsasamba sa imo asin magtutugtog. Magtutugtog sa imong ngaran. Madya asin hilnga an mga gibo kan Diyos. Makatakot an kagibohan niya sa mga aki ni Adan. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Ang dagat pinagigi niyang marang daga. Sa salog, nakapagbalyo sinda na nakabitis. Kaya maugma kita sa iya. Nakakapangyari, huli ta makakamahan sa gudpaman. Ang sa iyang mga mata sa mga nasyon nagbabantay. Ang mga suwail, dai nakakapagpalangkaw kan sa diri. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Madya, magdangog kamong may pagkatakot sa Diyos. Ta isasaysay ko ang ginibo sa kong kalag. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Pag umawon ang Diyos, dai niya isinikwal ang sa kong pamibi. Ni ihinarayo sa ko ang sa iyang pagkaherak. An bilog na kinaban, maugmang mag-aawit sa Diyos. Kaipuhan na ako unyato, an mga pagtios nin may pagsarig ki Kristo. Si Kristo nagsakit. Ini inako niya na may pagdulot nin tunay na pagkamuot. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan,
pabanalon nindo si Kristo sa saindong mga puso. Danay na andam, magpaliwanag sa gabos na naghahapot sa indo. Dapit sa yaon sa indong paglaom. Alagad, sa kahuyuan, sa kakatakutan, igwanin malinaw na konsensya, tanganing kung saan nagayo kamo pinapakaraot, mapasupog ang pagbabalubagi, kan marahay nindong pamumuhay kay Kristo. Tamarahay pang magtios bilang paragibo nin karahayan. Kun iyan, an ipagbuot kan Diyos, kisa bilang paragibo nin karatan. Si Kristo man makasaro, nagtios para sa mga kasaklan. An suripot para sa mga tampalasan. Tanganing ikahatod kamo sa Diyos. Ginadaan sa laman, binuhay sa Espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu, Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, "Kung namumutan nindo ako, uutubo nindo an sakuyang mga tugon. Ako man mahagad sa Ama, asin tatawan niya kamo nin saro man na paraklito. Tanganing makaibahan nindo sagkod paman. An espiritu nin katotoohan, na dai maaako kang kinaban, ulit dai natatanaw asin dai midbid. Kamo namimidbidan nindo siya, huli ta nagdadagos sa indo, asin mapapa sa indo. Day ko kamo babayaan na ilo, magdadalaw ako sa indo. Dikit pa, asin an kinaban, day na ako makakatanaw, alagad kamo matatanaw nindo ako. Huli ta ako buhay, asin kamo mabubuhay. Sa aldaw na iyan, maaaraman nindo na ako yaon sa sakong ama, asin kamo sako, asin ako sa indo. Ang igwa kan sakong mga tugon asin nag-uutob ka iyan ang namumuot sako. Ang namumuot sako, namumutan kang sakong ama. Ako man mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, magtukaw po sa paghinanyog kan humiliya. Sa liwat Diyos marinapon po sa sendo gabos asin sa gabos na ina, nauya po sa misang ini, although patapos na ang aldaw asin aram ko, pig surprise na po kamo kan sa indong mga aki, asin pig greet na po kamo. Lagadan sa kuya pa man girari na pagbati sa sendo. Happy Mother's Day po sa mga ina na yaon digni. Upakan po niya to ang lambang ina asin mga ina na yaon po digni. Sa mga ina, pag ang sa indo pong mga aki, sinusugo po nindo, tinatawan nindo kang sa indong pagbuot, nagsusunod po sa indo, iyo o dae. Iyo po bagano, kadakla na beses, iyo. And may mga beses na dae.
Pero pag nagsusunod ang mga aki po nindo sa saindong pagbuot or sa saindong sugo, tulo po ang posibleng rason ka ini. Enot, ang mga aki po nagsusunod kan pagbuot kan ina, or sabihin tanang maski kang ama, kan mga magurang, dahil kang takot, out of fear. Bang iyo po, nonoy, dahil ka magluwas pag alas 6 na, pagbanggi na. Dahil yan masunod masunod yan sa saimo dahil kang takot minsan, enot na rason. Ninhulita, baka pakulon ako ni mama, dahil na ako maluwas. So tanganing dahil ako makulugan, asin dahil ako mapakol, dahil ako maluwas pagbanggi na. Bang iyo po, so nagsusunod ang aki, out of fear, dahil kang takot na siya mapanish kang sa iyang ina. Mapakol, maanggutan, o ano paman. Ikadua, ang aki pwedeng magsunod out of that idea na igwaning reward. Bang iyo, igwaning reward. Nonoy, magbakal kaning suka duman. So ang aki pwedeng magsunod dahil kang kaisipan na baka pag nagpaaram ako kay mama, tutugutan ako. Ano? So sunodun ko siya, tanganing pag nagpaaram ako, may swimming kami, tamainiton ko niya ng panahon, summer pa man pati. Tutugutan ako ni mama. Bilang reward, masunod ako sa sakuyang, sa tugon or pagbuot kang sakuyang ina. So iga pa po ning ikatulo, later ta na. Minsan, iyon ang kadalasan na rason kang sarong tawo sa pagsunod kan pagbuot, kan tugon, or kang batas, kang law para sa satuyang sosyedad. Halimbawa, maski kita pag hinapot, dawa angguton ka na sa saimong kuyan, sa saimong kaiwal, yan nagpaparapakaraot sa saimo oral daw, kataid mo. Dawa angguton ka na, habo mo siyang kulugan. Habo mo siyang gadanon, halimbawa, dawa minsan igwanan ng grabe ng kaanggutan mo sa iya. Dahil, pag kinulugan mo siya, igwaning punishment. Baka makulong ako, baka makasuhan ako. So, tanganing di ako makasuhan, so sunodun ko na lang ang arog kaining kagustuhan, pagbuot kang sosyedad. Bamayo po. So, sinusunod ta dahil kang takot or minsan dahil kang reward. Kaisipan, ideya na igwaning balos pag kita nagsusunod kang sa tuyang kan kabutan kan iba. Maski nga ni pag-abot sa tugon kan mahal na Diyos, mahapot kita. Ta nagsusunod kita kan tugon kan mahal na Diyos? Ta sinusunod ta ang pagbuot kan kagurangnan na magsimba kun aldaw ning Domingo? Ta yaon po kamo digdingon yan? Ta sinusunod po nindo? An tugunin kagurangnan, make holy the Sabbath day. Pabanalon mo ang aldaw ning Domingo. Iyo tanganing, pag nagkuyan ako, pag nagsunod ako, day ako mapaimpyerno pag abot kan panahon. Iyo tanganing, magkaigwaning balos. Paboran ako ning kagurangan. Pag ako naman, ang naghagad, nagpahayag kan sa kuyang kagustuhan sa iya. Bang iyo po. So minsan, iyo yan, dahil kang takot or dahil kang kaisipan, na igwaning balos pag ang sarong tawo nag-uutob kan pagbuot nin kagurangnan. Sa Ebanghelyo po ngunya na ikaanom, huring Domingo kan pagkabuhay liwat, si Jesus nagpapahayag. Sabi niya sa Ebanghelyo, nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, asin sa satuya naman dagos, kun namumutan nindo ako, uutubon nindo ang sakuyang tugon. Kun namumutan nindo ako, uutubon nindo ang sakuyang tugon. Iyan po ang enot na linya kang satuyang Ebanghelyo. Bago po magtapos, ini ang minasunod na linya, sinabi sa satuyang Ebanghelyo. An namumuot sako, an igwakan sa kong mga tugon, asin nag-uutob ka iyan, iyo an namumuot sako. An igwakan sa kuyang mga tugon, asin nag-uutob ka iyan, iyo an namumuot sako. Kaya ikatulong dahilan, rason, kung taano ta dapat sumunod ang sarong tawo, bakong out of fear or out of that idea na igwaning reward pag sinunod, kundi dapat ining ikatulo, out of love, dahil kan pagkamuot. Kaya ang sarong aki, masunod sa iyang ina pag sinugo, dahil dapat ang aking iyan, dahil kan sa iyang pagkamot. Kaya masunod ako kay mama pag sinugo ako, magbakal ning lana, dawa mainiton, namumutan ko ang sakuyang ina.
Iyo naman si nagtrabaho, iyo naman si naglinig kang panira, iyo naman si nagparagibo kang harong. O pag sinugo ako, dahil ta namumutan ko siya, baka anggutan, no, dahil ta namumutan, susunodun ko ang sakuyang ina. Bawang iyo? And iyon ang hinahagad sa satuya ning kagurangnan. Kang itinao niya ang sa iyang mga tugon, bako tanganing isuppress ang satuyang freedom na inaapod. Bako tanganing maging difficile ang satuyang buhay. Bako tanganing masakitan kita, nagibuhon kung ano ang gusto ta, kung tano itinaw sa satuya, ang mga pagbuot or tugunin mahal na Diyos. At gusto ko man yumaman, o igwan ako takong bagay na pwede kong kuanon sa madalian, pero dahil kung nagigibot, sabi kay ning kagurangnan, dahil ka maghabon, you shall not steal. Iyo po. So igwan ako ta ning paagi na madali, no? Pero ano ta dai? Ano ta ba kung ano ta dapat mahiling niya to na itinaw iyan bako dahil tanganing masuppress or maging difficile ang satuyang pagkabay, kundi tanganing ipahayag niya to ang satuyang tunay na pagkamuot sa mahal na Diyos. Malinaw na sinabi kan sa tuyang kagurangnan. Kung totoong namumuot kamo sa kuya, uutubon nindo ang sakuyang mga tugon. So ibig sabihin, ano ta nagsisimba ka po ngunyan? Bako dahil ta Mother's Day. Mother's Day po kaya Father. No, so bago sa sakuyang parokya, may mga bagong lalawgon, mga babae, mga nanay. Nagsimba dahil ta Mother's Day. O baka ang iba sa satuya, igwaman araw kaya na rason. Ano ta nagsimba ka po ngunyan? Ano ta nagsimba ka po ngunyan? Sana, ang rason kung taano tayaon ka po digdi, dahil ta namumutan mo ang Diyos. Bakong iyo po, namumutan mo ang Diyos. Maski nga ni sarong beses, hinapot ang kagurangnan, Maestro, arin po ngay ang pinakaurog sa mga tugon. Bakong iyo? Among the commandments, which one is the greatest? Kang hinapot siya. Paano po tinauning kagurangnan? Ang pinakaurog sa tugon. Itinao niya po ining inaapod na commandments of love. Tugunin pagkamuot. Sinabi ning kagurangnan, iyo ini, kamutan mo an sa imong Diyos sa bilog mong puso, bilog mong kalag, bilog mong kusog. Kamutan mo ang sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imong sadiri. Kaya ang tugon is all about love, pagkamuot. Kung tano itinaw sa satuya nin mahal na Diyos ang tugon, dahil tanamumutan kita kang Diyos. Habo niya na ang dalagan kang satuyang buhay, terabenta. Mayong direksyon. Itinao niya ang tugon, tanganing, tama, marahay, tanos ang satuyang direksyon, pabalik sa Ama, pabalik sa iyang kahadean. Asin uyaman kita, uutubon ta ang tugon dahil ta, namumutan taman ang Diyos. Itinao niya ang tugon dahil namumutan kita, sinusunod asin dapat ang sunodon ng tugon dahil ta, dapat na iyong rason, namumutan taman ang Diyos. Kaya sa sunod sa pagbalik-balik ta sa lawkan simbahan, susog sa patbuot kan kagurangnan, make holy the Sabbath day, iyan gigibuhon ta dahil kan pagkamuta sa kagurangnan. Dahil ta babasang-basangon ang ngaran kang Diyos, we shall not put the name of the Lord our God in vain, dahil ta namumutan ta ang Diyos. Sasambahon ta siya sana, dahil ta namumutan ta ang Diyos. Iyo po, pagkamuot. Ngunyan, ano po ang balos kan kagurangnan sa sarong tawong nag-uutob kang sa iyang tugon out of love dahil kan pagkamuot. Ini po ang sinabi kan Ebanghelyo sa satuya. Sabi niya, an namumuot sako, mamumutan man kan sakong ama. Magayon po baga ang balos. Pag namumuot kita sa ama, ang ama mamumuot man sa sato. Sabi pa digdi, ako man mamumuot sa iya, asin mapahiling sa iya. Maski si Jesus, mamumuot sa sato, kamumutan kita, asin mapahiling sa sato. So magayon po baga pag-isipon. Mautob kan kabutan kang Diyos dahil ta kita namumuot sa iya. Bilang balos, kita man kamumutan kan Diyos. Ngunyan po, an mamuot or an magsunod sa tugon out of love dahil kan pagkamuot, difficile po iyan. Masakit. Usually, itong dua ang dahilan. Nagsusunod kita dahil tatakot o kaya dahil kang reward. Kaya, ang magsunod dahil kan pagkamuot, medyo masakit. Ngayon po,
Sa hiling po nindo, nagsusunod ang saindong aki dahil totoo talagang namumuot sa saindo bilang magurang, bilang ina, bilang ama. Iyo po sa iba. Pero kadaklan na beses, aram po nindo ang aki nagsusunod dahil takot. Bawang iyo po, dahil takot. Habong maanggutan, habong mapanish. Nagsusunod dahil kang reward. Dahil nag-aasa siya na tatawan, babalusan ang sa iyang pagsunod. Pero ang out of love, dahil kan pagkamot, medyo difficile iyan. Difficile, masakit. Bako man gabos, may nagkapira, pero kadaklan, or para sa kadaklan, masakit gibuhon iyan. Kaya, ang Ebanghelyo nagsasabi sa satuya, sa paagi kan satuyang kagurangnan, si Jesus mapadaraning sarong parasurog. Mapadaraning sarong parasurog. Tanganing magibuta ang sa iyang pagbuot o ang pagbuot kan ama out of love. Asin isay po ang parasurog na iyan, an Espiritu Santo. Sabi digdi sa satuyang Ebanghelyo, tanganing makaibahan nindo, sagpud paman, an Espiritu nin katotohan na dai maaako kan kinaban. Ako man mahagad sa ama, asin tatawan niya kamo nin saruman na paraklit, parasurog, kusog, kusog, katabang, an Espiritu Santo. Kaya, kung impure ang satuyang pag-utob, kan tugon, kang satuyang magurang, kang satuyang banwaan, sosyudad, community, kang satuyang simbahan, or maski kang satuyang kagurangnan, hagadon po niya to ang tabang kan Espiritu Santo na i-purify, linigon, tanuson, tamaon ang rason kung taano ta kita nag-uutob kan mga pagbuot kang tawong nakakasakop sa to. Kan magurang man yato iyan, kan mga pamayuman yan kang satuyang banwaan, kan mga pamayuman yan kang simbahan, or mismong kang satuyang kagurangnan. Hagado niya to ang tabang kan Espiritu Santo, nalugod pa kusugon kita, na utubon ang tugon kang Diyos sa ngaran nin pagkamo. Matindo po kita sa pagpahayag nin pagtubod. Asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurahang nanta. Ipinangidam huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakaat sa kalangitan. Nagtutukaw sa kan Diyos amang makakamhan, hale duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutukod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parubaki na din mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daig kasagpuran. May pagsarig asin paglaom, mamibi kita sa Ama, asin hagadon taan sa iyang tabang, na kita magin bukas sa banal na Espiritu, sa satong pag-arang sa iya sabihon yato, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, danay na magin bukas sa pag-ako kan mga pasabong kan Espiritu Santo, asin maghagad kan sa iyang paggiya sa saindang mga pagpasya, asin mga gibo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga familia na nagkasiriblag, asin nagsasakit, huli sa kapaitan nin buot, mag-ako kan pakikipag-ulian na waras kan espiritu nin katoninongan, para sa pagpaumay kan anuman nakulog nin buot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an satong mga harong, magdanay na matuninong, asin uruyon, hulit an mga magurang, dusay sa paggiya sa saindang kaakian, sa dalan nin katotoohan, asin pagkamuot, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihelang, mapakusugan buot, huli kan pagkamuot kan mga katuod na nagaataman sa inda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, magugma sagkud paman sa katoninongan na balaog ni Kristo, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang makakamhan, ipinapaniwala mi sa imong pangataman an sa mong buhay, asin mga pangangaipo. Hulikan balaog mong pagkamuot, sararoa kami bilang simbahan, tanganing magkusog an sa mong buot, na mabuhay susog sa imong kamauotan, na masunod si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Magtukaw para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdulot kan mga atang.
Magtindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, magsakat lugod pasiring sa imo an samong mga pamibi, kaibakan mga dulot nin mga ostya, tanganing kaming lininigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at angani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo, hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, an gabos na isinikwal binabago, asin an karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, pati nga ni an mga langit no na virtudes asin an mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. magluhod po. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindugo kan sa mong kagurangnan, na si Jesucristo. Kan siya na sa rugaring nabuot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo.
Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Matindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa
patawarin mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos, nakapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maogmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas, na si Hesu Kristo. Asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Hesu Kristong gagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga an samong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Magluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kang kinaban. Paladanan mga inapod sa pamanggikan kordero.
Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mao umayan.
Maluhod po para sa pagpamibi, para sa pag-andam sa taon kan jubileo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang, pano nin pagpapasalamat, mantang nagaandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ikaan sa muyang naging pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, an sa imong grasya padagos na nagsusupay. Hesu Kristong kagurangnan, dinaog mo ang kagadanan sa paagi kan krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, an henerasyon nin mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko na nagtugdok kaining komunidad nin pagtubod. Tawan sa muan grasya na napangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kan banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na espiritu, baguhaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa jubileo. Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong asin naglalakbay na durungan. Palaada sa mo ang kalayo nin misyon, sa paagikan sa mong gibong pagkamuot, madaramilugod, an sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin urog ng gayo sa mga hovenes na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa ng pagrumdum kan mga nakalipas, kundi magin burabod nin bagong kusog nin pagtubod para sa samong komunidad asin pamilya. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod, maging liwanag nin paglaom sa kinaban. O Maria, inang katipanan asin anggustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, ika na nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran, sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa samuan bunga kan sakramento Paskwa, asin panuaan sa mong mga puso kan kusog, nin nakakaligtas na kakanon, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang anunsyo. Enot po, second collection. Ang second collection po niyato, ipinapanungod para sa pangangaipo sa pag-andam kan pagselebrar niyato kan ika-450 anibersaryo kan satong parokya. Enrollment sa Holy Cross Parochial School. Bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa po nin mga teachers na ma-assist sa indo sa pagpa-enroll. Pagkumpil, igwa po ning 109 na kukumpilan. Launching of 2-year preparation for 450th Foundation Anniversary of the Parish. Salamat sa mga nagsuporta kang launching kang 2-year preparation. PPC Executive Board Meeting, imbes na ngunyan na Domingo, Petsa 10, ang PPC meeting gigibuhon sa sunod na Domingo, Petsa 17. Mantang ang Executive Board Meeting gigibuhon sa Huwebes, Petsa 14. Si mga birthday celebrators po, nagseselebrar kan sa indang kompleanyo, digdi po sa inutan para po sa pagbendisyon. Mayo po. Ipipresenta naman po niya to ang mga additional na kandidatas para sa search for Reina Elena 2026. Pag naapudan po, pwede pong magdigdi po sa inutan. All rise for the blessing.
God of all creation, we offer you grateful praise for the gift of life. Hear the prayers of your servants who recall today the day of their birth and rejoice in your gift of life and love, family and friends. Bless them with your presence and surround them with your love, that they may enjoy many happy years, all of them pleasing to you. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Mato ka muna po ang gabos. Sa giraray po, ini po ang mga additional na kandidatas para po sa search for Reyna Elena 2026. Kung yaon po digdi, pwede pong magdigdi sa inutan. Kirsten Chriselle S. Duran, aki po ninda Anthony Joseph Duran, asin Chiki Solomo, taga San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Sunod po, si Ashley Ann G. Ricafort, aki ni Zaldi Ricafort, asin ni Jacqueline Galvante, taga Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Sunod, Jacqueline Grace P. Salem, aki ni Jesus Penetrante Salem, asin Arian Grace Panga, taga San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Sunod, Samantha May Oraa Sabater, aki ni Neil Sabater, asin ni Christine Oraa, taga Santiago Yang, Nabua, Camarines Sur. Uyaman po si Jihel Nathalie E. Cabal, aki ni Bernard Cabal, asin Jenny Rochelle Eliorde, taga San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Asin si Geraldel D. Liesis, aki ni Jerry Liesis, asin Hidelita Soribelio, taga Antipolo Yang, Nabua, Camarines Sur. Asin si Josel V. Masindo, aki ni Dion Saturn Masindo, asin Maria Cecilia Villaluz, taga San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Sinda po ang mga additional na kandidatas para sa search for Reyna Elena 2026. Igwa na po kitang total ng 12 kandidatas. Ang first and last canvassing gigibon po sa May 23, 2026. Suportahan ta po ang mga kandidatas para sa search for Reyna Elena 2026. Salamat po. Ngunyan po sa tuyang hilingon ang mga youth sa pagtaon in presentation kan sa tuyang jubilee hymn para sa pagselebrar niyato kan ika-450 taon nin anibersaryo na pagmukna kan sa tong parokya. Taptapan po niyato sinda. In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi ang langit sa biyayang sa amin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs,
mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing, that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay, tapat sa iyong utos, pag-asang walang hanggan, sa biyaya mo'y lubos. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Apat na siglo at kalahati ng pasasalamat, pananampalatayang buhay sa Diyos ay nararapat. Yesterday's grace, today's mission, tomorrow's legacy. Witnesses of the gospel for all the world to see. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Renew, reach out, rejoice in the Lord. Sa iyo ang papuri, ngayon at kailanman. Matindog po ang gabos. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Blessing for mothers. Loving Creator, you called upon your servant Mary to bring your Son into the world. We give thanks for her and for all mothers who bear witness to your love. Their generosity and strength have blessed generations. Please bless our mothers, ease their worry for the families you entrust to them. Guide them in times of doubt and hold them close when they are overwhelmed by both joy and sorrow. May they know our deep gratitude for giving us life and love. In union with Mary, we ask this through Christ, our Lord, your Son. Amen. Asin bendisyonan man lugod kamo kan Dios nga makakamhan, an Ama, an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo, magdanay sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Mother's Day po sa liwat sa sendo.